Ech sinn d'Ines, ech si 14 Joer al an ech sinn op enger Cinquième a mir sinn hei am CADE, eng Centrale d'administration et de développement des entreprises. Ech si säit Sixième, Ufank Sixième an dëser Entreprise an ech hu se ausgesicht, well ech u sech immens gär organiséieren. A mir maachen u sech d'Promotion des entreprises iwwert de Chrëschtmaart an iwwert d'Porte ouverte. Wann zum Beispill déi aus dem sechste Schouljoer, also aus dem Cycle 4, bësse wëlle kucken, wat fir Entreprisë mer hunn, wat mir hei genau maachen, da kënne si dat iwwert den Internetsite maachen. An da maache mer och d'Kontabilitéit vun deenen aneren Entreprisen. Dat heescht, wa si Demandë erakréien, maache mir d'Rechnungen. U sech maache mir all déi organisatoresch Deeler, wou eng Entreprise net eleng entscheede ka, wéi zum Beispill de Calendrier, wou all d'Evenementer zentraliséiert ginn, d'Datumen a sou, wann e Sall muss gelount ginn, all déi Saachen. Mir maachen och den Archiv, dat heescht vun all Evenement gi puer Fotoen gehalen. Mir hunn déi wichteg Informatioune ginn opgeschriwwen a mir maachen d'Suivi de production vun den Entreprisen a mir bidden hinnen. Ëmmer eis Hëllef un, wann se se brauchen. Mir schaffe grad un enger neier Produktioun, déi heescht C-Label. An C heescht Société, Économie, Environnement. Dass mir déi verbannen an dass d'Entreprise sech bësse selwer bewäert, sech nei Ziler setzt. Wat ech direkt bemierkt hu wéi ech an d'Entreprise komm sinn, ass Teamwork, datt mir vill Responsabilitéite kréien, datt mir vill matschwätzen däerfen a matdecidéieren däerfen. An zum Beispill wa mer méintlaang un engem Event geplangt hu wéi zum Beispill de Chrëschtmaart oder d'Porte ouverte, dann wann et fäerdeg war, sou ze kucke wéi et ginn ass. An dat huet mer mengen ech immens vill Spaass gemaach.